Zo moai, glon i basse, zo moai. Audit rum, jetzt zugrum. Ja, nik widder. Draufgeschissen. Ich glaab, des juckt die nik. Ja, do schau her, die nächste Kiste. Mit Partyhut. Un den Partyhut, den krieg ich nik. Mach weg. Den brauch ich für meine Schweine. Pass auf, do is gleich e Spielche, gell? Bis hinten zu. Moment. Do geht's her. Ja, pass auf, do geht natürlich genauso aus. Hätt mich ja gewundert, wenn nik ausgegangen wär. Du, so mit der Giwi do. Mit den scharfe Nogel. Oder muss ich nochmal hinten? Ja, nik, oder? Weil von der anderen Seite kommt's aa nik. Dann bau ich do zu. Aber des bedeutet trotzdem, wir müssen mol Schlamms suchen. Jetzt langt er bestimmt gleich nimmer. Bei der do eingeschustert. Oh Gott, Stein über Stein. Ich glaab, do muss ich noch einige Backer verhorzen. Was sagst du denn? 59, gell? Weiß nimmer, gell? Alter, der Balken is do vorne. Also theoretisch bist du hier, oder? Auch hier, man sieht das. Hinter Giwi, da unten. Der Germ is wohl die Bunker-Giwi. Den hat bestimmt keiner gehabt. Aber ich hab keine Steine mehr. Der Limestone. Ja, Lumpe, bist du immer noch da? Und wie komm ich da rauf? So, hab ich grad die Musik gehört. Ich weiß noch nicht, was denn. Ich glaub, dann geht's, oder? Wenn du mal eine Reihe hast, dann bin ich flott vorwärts. Aber da rum. Geht das so hier? Bleib so, oder? Was ist denn da rum? Ballermann. Johnny reiht sich rauf, und dann legen wir eine Pause ein. Oh Scheiße, der runter. Wer stört denn hier? Backofen schaut aus. Oh Gott, die wollen mich doch. Hey, ich sag dir gleich, die bauen so kompliziert, gell? In letzter Zeit. Pass auf. Das rutscht dann auf. Und ihr wollt unter die Decke. Hey, da ist schon. De Dachel do sollt do bleiben. Oder bleiben. Gleich, wenn ich grad wieder freischaufeln. Damit ich seh, was ich gemacht hab. Okay, Mann, ich tät sagen, wir hauen eine Pause. Was sagt Nomad? Wie do fort? Nein. Aber bumm, das wird gigantisch. Gigantisch übertrieben. Moment, da kommt man nicht rein. Genau so drum. Ressourcen, ich komme. Den Rest von der Wickert. Bei der bin ich voll, oder was? Randvoll mit Steinen. Ja gut, passt schon. Hier ist Leute, gell? Und man, wie schaut denn aus? Gut, oder? Langsam. Das bedeutet, in der nächsten Aufnahme werden wir dann die doch weiterzimmern. Ich glaub, meine Veedel müssen noch ein bissel warten. Ja gut, der will die Watschen haben. Er wollte sie unbedingt. Aber wieso, wenn die Basis haben wir, oder? Jetzt wissen wir schon mal, wie's ausschauen soll. Ungefähr. Jawohl. Er baut im Fliegen. Hey, der passt schon. Leafy. Okay, die Baustelle. Ja gut, da oben, gell? Da kommen wir später. Wir sind ja noch da beschäftigt. Okay, Leute, wir sagen, Marsch zurück ins vertraute Lager. Ein Teleporter. Und meine Schweine, die hopsen noch umeinander. Das ist mein Molt. Weil ich grad da denk. Moment. Full House. Ich hab mich zugelatscht mit den ganzen Graffi. Machine Duenna. Min Klopapier, wo dut des hi? Moment, Klopapier is Gold wert. Werst sehn. Obsidian hab ich gnug, eh. Den nemmen mer dann aa zum Bauen her. Die Fossilien. Mein Molt. Denn mir brauchen noch e bissel Boden, gell? Der Sülzsand wohl. 40 langen. Weil auf Stalazit brauch ich erstmal nimmer. Sülzsand aa net. Bei Dachen Treppen. Des nimmt mit. Des losst do. Hey Schweinchen, wie schaut denn aus? Braucht en Hut? Hätt das? Passt aa genau. Ich weiß schon, du willst e Watschen haben. Hier do. Die kriegst du. Halt meine Fädel, ja gut, die müssen warten. Aber die Wegerl, die bau ich noch fertig. Dann hat er die Basis. Da, das Stone Floor, da passt das, oder? Nicht das? Ein sauberes Pflaster. Und das Pflaster läuft dann um die Fädel drumherum. Ja gut, sehn mer schon, je nachdem. Wenn die Platt net langt, dann können mer immer noch hinterziehen. Dort den kleinen Weiher erinnert. Aber die Damen und Herren, mein feiner Schinken, ein Päuschen. Okay, Genossen, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal werd ich dann wie en Damischer das Dach aufzimmern. Bis dann und Servus.